Gatho muno ni undu wa gucoka Edday ni akoretwo akinyugutirwo miario guku nenda-ini cia ukinyaniria miario igi nyumba iria aragiikara kuri USA kuona ni aratamire kuma kuri nyumba ya Bani Saroni kuri arakoretwo agiikara kwa kahinda na ciana ciake since she moved to the USA. Edday a address ndeto ici kuona kuri na aria makuhanite ta marenda kumucambia kana kumucinura ni undu wa nyumba njeru iria aragiikara na ciana ciake. Angi makimwira ati ndangihota gukombora nyumba ya maana kuri Amerika kuona muturire wa kuu ni waiga iguru muno na ndagiikarite nduku nyingi niguo akihote kumatha mbeca ingihota kuriha rent ya a decent house. Na hau niho Edday aremwo ni gukiririria na aremwo ni gukiririria ndeto ici kuona kuri na aria magucinyugutaga just there nenda-ini ciake cia ukinyaniria makigeria kumucinura na nginya kumuonia ati ni wa kirathi kia thi. Uyu akwiraga Edday ati I am happy umerent double pole pole utatunua viti. Na hau niho Edday enda gutaukwo ni ndeto ici makiria kuona ni igukoretwo igitindikwo na njira ya kumunyururia kana nginyagia ya kumwagithia kiene. Na hau niho Edday agikorwo akiuria murumiriri ucio kiuria akimuria no double uraririria inamaanisha nini, akionania ati we fiu ndari aigua ati nyumba cia muthemba ucio wa double kana ona kwionera. Uyu niho akigeria gutariria Edday akimwira ati double inamaanisha 2 double rooms. Na niho Edday akorwo akigwa na mitheko na akorwo agikiririria ndeto icio na ndanaciaria ringi akionania ati we ona ndoi kirathi kiu kia double rooms kiramaanisha ati. Oroho kuri na aria maguthiete na mbere na kumutindikira ciuria makienda kumenya kana hihi Samidoh is the one still taking care of her and the kids. Na ni ndeto Edday acigno na njira nene muno na arega gucicokia kaimana. Twaciarie toria cia tutikinyira guku nenda-ini cia ukinyaniria na ici ni imwe cia comment iria Edday agukoretwo akinyugutirwo ciigie uikaro wake mweru kuria USA na makiria uria agikorwo agicokeria rumiriri acio marakigeria kumunyururia na kumuonia ati no akirathi gia thi. Tutikwaria ici makiria tugucikinyia hau tucamanie na wane.